Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Wa min adabihi, termasuk adab mengeluarkan zakat, ay yukhrijaz zakata, bahwa dia keluarkan zakat, min ajwadi malihi, dari sepaling bagus hartanya. Jadi ibarat bezakat itu nang paling baik dipilih. Ibarat mengeluarkan zakat fitrah misalnya, baras itu jangan baras duluk. Baras nang artinya nang hirang, cari baras nang baik. Karena itu hak Allah nang masih diserahkan kepada yang berhak, kepada fakir miskin. Jangan nang buruk teh. Wa dzalika afdalu, dan itu yang paling afdal, paling utama, mengeluarkan zakat itu dari sepaling baik hartanya. Wal wajibu, bermula yang wajib, al ikhraju minal wasati, mengeluarkan zakat dari nang panyadang. Panyadang di sini pemakan seorang, nang pakaian seorang, anu nitu nah. Ibarat urang bejual napa, ibarat urang nang mengeluarkan zakat, zakat amas, itu nang napa, mengeluarkan napa tadi, zakat fitrah nitu, itu nang pemakan seorang teh. Biar seorang pemakan siam, ya siam. Atau apa. Amun nang cagar nang uyuh pada pemakan seorang, itu jangan lah. Bahkan nang paling baik itu nang harat pada pemakan seorang. Misalnya kita memakan harga baras itu nang 10.000 salitar, kita keluarkan nang 15, itu paling afdal. Nang wajibnya ya nang pemakan seorang tadi, nang 10.000 nitu. Amun cagaran kita pemakan 10.000, nang kita keluarakan nang 7.000, nah itu jangan. Nang dimakan 10.000 salitar, sekali bezakat fitrah, nang 7.000 dikeluarakan. Wa amma ikhrajur radi'i, adapun mengeluarkan nang buruk, nang buruk, fa ghairu jaizin, kada boleh. Illa yakunal malu kulluhu kadzalik, kecuali bahwa adalah harta seluruhnya memang seperti itu. Barataan hartanya memang buruk-buruk barataan. Urang bedagang nitu lah, bedagang tapih. Tapihnya buruk-buruk barataan. Jadi pas bezakat keluarakan tapihnya nang buruk-buruk nitu. Nah, dasarnya ini jua aku jualanku. Mun kawa ti nang bagus pang. Ibarat seorang bejualan tapih, pakaian seorang mun gajah duduk, sekali bezakat BHS keluarakan. Nah. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Ujar Tuhan, "Wala tayammamul khabitha," dan janganlah kalian mengkasad. Janganlah kalian mengkasad atau menghendaki al-khabitha, akan nang buruk, minhu, daripada harta, tunfiqun, yang kalian keluarkan, yang kalian nafkahkan, yang kalian infakkan. Jangan nang khabith, jangan nang buruk nang dikeluarakan. Wa minal wajibi, termasuk kewajiban jua, ala mukhrijiz zakati, atas orang yang mengeluarkan zakat, alla yufarriqaha, bahwa tidak membagi-bagi dia akan zakat, ala muqtada hawa nafsihi, atas tuntutan hawa nafsunya. Ah, nitu baik lawan diaku, kubanyaki bezakat. Nang itu kada hiran diaku, kada handak memberi zakat. Nah, itu tuntutan hawa nafsu. Nang itu tu calon mintuhaku. Nah, kubanyaki bezakat. Sekira sidin hakun menerima lamaranku. Nah, nitu. Nah, itu ngarannya tuntutan hawa nafsu. Bal ala muwafaqatil kitabi wa sunnati, bahkan atas sesuai kitab dan sunnah. Bila urang tu bujur-bujur berhak zakat, walaupun inya kada hira-hira lawan saurang, walaupun inya artinya kada baik lawan saurang, selama inya dalam pandangan agama berhak menerima zakat, dan urang itu dalam wilayah saurang jua, kita harus kita serahkan sebagian zakat kita kepada urang tersebut. Wa minat tafriqi ala muqtadal hawa, termasuk membagi atas tuntutan hawa nafsu. Ay yakhussa, bahwa dia mengkhususkan bizakatihi, dengan zakatnya, au bisyai'in minha, atau dengan sesuatu daripada zakat, minal mustahiqin, daripada orang-orang yang berhak. Dia khususkan man, akan orang, tahsulu, yang hasil, minhu, daripada itu orang, tahsulu, yang hasil, lahu, bagi dia, dia nang bezakat, minhu, daripada itu orang, manfaatun dunyawiyatun, manfaat duniawi, min khidmatin, daripada pengabdian, wa nahwiha, dan seumpama khidmah, pengabdian. Ikam ni karena jadi pembantuku, pas aku bezakat, ikam kuberii. Nah, itu ngarannya kan, karena ikam ni jadi pembantuku, berkhidmat lawan diaku, mengabdi lawan diaku, jadi ikam kuberii. Nah, itu ngarannya kada tahu nih apakah inya berhak atau ada urang lain yang lebih berhak. Inya kada dipandangnya itu. Nang diutamakannya urang-urang nang inya ada mengambil manfaat daripada urang-urang itu dahulu. Fa idza asahu, fa idzan, maka ketika itu, a'thahu, dia memberikan akan itu orang, memberikan zakat akan itu orang, li'annahu yakhdumuhu. Alah. Kada salah. Fa idza a'thahu, maka apabila, bukan fa idzan. Fa idza a'thahu, maka apabila, fa idza, maka apabila a'thahu, dia memberikan akan itu orang, li'annahu yakhdumuhu, karena bahwasanya dia berkhidmat akan dia, au yakhtalifu ilaih, atau dia berbulak-balik kepada dia, au yu'azzimuhu, atau karena itu orang yu'azzimuh, mengagungkan akan dia, kana bidzalika musi'a, adalah dia dengan yang demikian itu musi'a, berbuat jahat. Musi'a, berbuat jahat. Aku ni memberi ikam zakat karena ikam ni berkhidmat lawan diaku. Bulak-balik ke rumahku, membersihi rumah macam-macam, melayani diaku. Atau karena ikam mengagungkan aku, menghormati aku. Lalu ikam ni kuberi zakat karena tapandang nang itu. Berarti aku tu berbuat jahat ngarannya. Berbuat jahat nangapa? Mungkin banyak orang yang lebih berhak menerima zakat daripada ikam. Apalagi orang-orang yang lebih berhak menerima zakat tu lebih miskin, lebih fakir, dan berada di wilayahku. Tapi aku kada memberi inya, aku memberi ikam aku. Berarti aku ni ada musi, berbuat jahat ngarannya aku. Wa rubbama la tuqbalu minhu zakatuhu, barangkali tidak diterima daripada dia zakatnya. Kada diterima. Kenapa? Karena salah niat tadi. Wa in kana alladzi a'thahu ma'a dzalik mustahiqqa, sekalipun adalah seseorang yang dia berikan akan itu seseorang beserta itu, beserta pengabdiannya, beserta pengagungannya. Orang yang kita beri itu, nah, sekalipun orang yang kita beri itu mustahiqqa, berhak. Tapi niatku memberi itu bukan karena ikam berhak. Aku memberi ikam tu bukan karena ikam tu berhak menerima zakat. Tapi aku memberi ikam nitu karena ikam mengabdi lawan diaku. Han kada ikhlas kalu aku. Nah, gara-gara kada ikhlas itulah, lalu barangkali zakatnya kada diterima. Fa amma idza a'thahu likaunihi min ahli zakati faqat, adapun apabila dia memberi kepada seseorang, likaunihi, karena keadaan seseorang itu min ahli zakati faqat, termasuk ahli zakat saja, termasuk orang yang berhak menerima zakat, walam yubali ma'a dzalik, dan dia tidak peduli, walam yubali, dan tidak peduli dia, ma'a dzalik, beserta yang demikian itu, akana yanfa'uhu, akana, apakah adalah dia memberi manfaat akan dirinya, wa ya'rifuhu, dan apakah dia kenal akan dia, am la, atau kada, fala yadurru dzalik, maka tidak memudaratkan yang demikian itu. Nah, amun ikam nih, bulak balik ka rumah diaku, bakhidmat lawan diaku. Ketika aku bazakat, aku ni kada memperdulikan masalah pengabdian nang itu. Ikam kuberi zakat bukan karena ikam ni mengabdi lawan diaku, bukan karena ikam tu artinya melayani aku, tapi ikam kuberi zakat karena ikam ni memang berhak menerima zakat. Dan buktinya napa? Buktinya itu ada tandanya. Tandanya napa? Orang-orang nang di wilayahku pun dapat jua zakat. Dapat jua zakat orang-orang nang kada melayani diaku, orang-orang nang kada mengabdi lawan diaku, dapat jua zakatku sebagaimana ikam mendapatakan itu. Berarti aku ni kan kada masalah, kada memberi zakat lawan ikam tu bukan perkara ikam mengabdi lawan diaku, kada, bukan masalah ikam tu melayani aku, tapi karena memang ikam berhak menerima zakat. Buktinya napa? Orang-orang nang di kampung tu dapat jua, orang-orang nang berhak menerima zakat dapat jua. Padahal orang-orang nang di kampung tu kadada melayani diaku, kadada mengabdi lawan diaku. Nah, bila nang kaya itu kada jadi masalah nitu. Wa in kanat lahu bihi manfaatun wa bihi hajatun aghniyal mustahiqqa nabbahna ala dzalik litasahuli ba'dil aghniya fihi wa qillati tamyizihim. Wa in kanat lahu fihi manfaatun, wa in kanat lahu fi, dan sekalipun ada bagi si urang, fihi, wa in kanat lahu, sekalipun ada, lahu, bagi seseorang, fihi, pada penyerahan zakat itu, manfaatun, manfaat, wa bihi, dan dengan dikeluarkan zakat itu ada hajatun, hajat, inya memang ada hajat, ada hajat, misalnya ada tahutang lawan kita, atau lalu kita nih misalnya mengeluarkan zakat ke inya. Kenapa? Karena inya ada tahutang lawan kita. Dengan niat apa? Dengan niat nyamannya bayar hutang lawan diaku. Nah, nitu. Kaya apa nitu? Dari segi hukum fikih memang sah nitu. Dari segi hukum fikih sah. Ikam misalnya behutang lawan diaku sejuta. Waktu aku bezakat, ikam kuberi sejuta. Ikam kuberi sejuta. Nah lah, aku bezakat, nah ikam kuberi sejuta nah. Tapi kena duit sejuta nang zakatku nang ini nih, ikam bayarakan hutang lawan diaku. Nah, itu boleh lah nitu tuh. Boleh lah nitu. Dari segi hukum fikih boleh dan sah. Tapi dari segi hukum tasawuf itu membahayakan. Membahayakan kenapa? Menyerahkan zakat itu ada sesuatunya. Bukan karena ini orang berhak menerima zakat. Bukan karena ini orang artinya memang mustahik zakat. Tapi karena ada sesuatu manfaat nang cagaran kembali kepada si urang nang menyerahkan zakat tadi, yaitu napa? Sakira hutangnya tabayari. Padahal barangkali inya ada sesuatu nang lebih mendesak daripada membayar hutang. Misalnya inya di rumah sudah kehabisan baras, di rumah sudah kehabisan artinya duit untuk maungkusi anak bininya. Tapi karena kita mensyaratkan itu, kita memberi zakat kepada inya agar kita itu, agar si inya itu membayar hutang ke kita, paksa inya nah terimanya zakat umpat menjapaiakan, julungnya pulang ke kita. Nah, ini ada bebahayanya nih. Walaupun secara hukum fikih itu sah. Secara hukum fikih sah. Tapi secara hukum tasawuf, masalah pandir ikhlas itu ada mengandung bahaya nitu. Ani al mustahiqa, maksudku urang tu ya nang berhak tadi. Nya ada manfaat daripada urang nang berhak tadi. Urang nang berhak zakat tadi. Nah, jadi diserahkannya kepada si mustahik zakat. Dengan niat apa tadi? Manfaatnya sekira misalnya bayar hutang ke inya misalnya. Nabbahna ala dzalik, kami jagaakan atas itu, jar sidin, masalah ini nih, masalah adab mengeluarkan zakat nih. Itu jangan sampai kita membagi-bagi zakat itu atas tuntutan hawa nafsu. Kenapa? Nabbahna ala dzalik, kami jagaakan atas itu, litasahuli ba'dil aghniya fih, karena memperinting sebahagian orang sugih pada ini mengeluarkan zakat. Wa qillati tamyizihim, dan sedikit kesadaran mereka. Wa qillati tamyizihim, dan sedikit kesadaran mereka. Mereka orang sugih. Banyak pang nitu tuh. Orang-orang sugih nitu tuh banyak mengeluarkan zakat itu dengan niat malapasakan hutang. Memang sah, sekali lagi, itu memang sah secara hukum fikih, kita menyerahkan zakat kepada seseorang agar dia bayar hutang ke kita. Padahal nang paling baik itu, bila kita memang kelebihan harta, jangan duit zakat diberiakan ka inya. Entah kita ikhlasakan kah hutangnya, atau kita beri timpo lagi inya. Duit zakat kita serahkan, masalah inya bayar hutang atau kada, itu terserah inya haja. Nah, apanya nih aku bezakat lawan ikam, terserah ikam haja handak bayar hutang kada lawan diaku atau kada. Nah, itu alangkah baiknya seperti itu haja. Jangan ada penekanan, apalagi pemaksaan, agar dengan zakat itu inya bayar hutang ke kita. Masalahnya bukan kepada si urang nang menerima zakat itu. Masalahnya ke kita, kalu-kalu zakat kita tuh kada diterima Allah. Karena kita mengeluarkan zakat itu kada ikhlas, kada ikhlas. Wa minal musykili, termasuk perkara sulit, ayyu'tiyal ghaniyyu, bahwa memberikan orang kaya, al faqira, akan orang fakir, syai'an minaz zakati, sesuatu daripada zakat. Wa yurihi fil zahir, dan memperlihatkan dia akan si fakir, fil zahir, pada zahir, anna dzalika, bahwasanya itu sesuatu daripada zakat, silatun lahu, kebaikan bagi si fakir. Au hadiyatun, atau hadiah. Au nahu dzalik, atau seumpamanya demikian itu. Seakan-akan ini satu silah, satu kebaikan, satu pemberian, satu jasa. Jadi artinya si urang sugih ini merasa dia berjasa dengan sebab dia memberikan zakatnya kepada si fakir. Itu artinya. Wa kadzalika man yu'ti zakatahu, seperti itu pula orang yang memberikan zakatnya li aqaribihi, bagi kerabat-kerabatnya, al muhtajin, yang berhajat, alladzina tajibu lahum alaihin nafaqatu, yang wajib bagi mereka atas dia an nafaqatu, menafkahi, mitslul walidain wal aulad, seumpama orang tua dan anak-anaknya. Memberi kuitan misalnya, asa saurang nang bajasa lawan kuitan. Nah, aku kawa memberi duit lawan mama, kawa memberi duit lawan abah. Udah ada. Napa nang saurang miliki itu berkat kuitan. Seandainya samuaan harta kita julung lawan kuitan. Seandainya samuaan harta kita julung lawan kuitan, itu kada kawa lagi menebus jasa kuitan lawan kita. Samuaan harta nih, kita julung ke kuitan, kada kawa lagi menebus jasa kuitan kepada kita anak. Kada kawa. Nini memberi kuitan 100, 200, asa bajasa lawan kuitan sudah. Nah, jadi perkara muskil ini sih sulit. Sulit dipikirakan nih, di mana mandak utak. Merasa itu silah kebaikan, merasa itu hadiah. Memberi kuitan aja menganggap saurang berbuat baik lawan kuitan. Wa amma baqiyatul aqarib, adapun setinggal kerabat al fuqara yang fakir, alladzina la tajibu alaihi nafaqatuhum, yang tidak wajib atas dia menafkahi mereka. Fayajuzu lahu i'ta'uhum, maka boleh bagi mereka i'ta'uhum, memberikan mereka zakatahu, akan zakatnya. Wa hiya, dan bermula zakat, alaihim, atas kerabat, afdalu, lebih utama, minha, daripada zakat, ala ghairihim, atas selain mereka. Jadi berzakat itu lebih afdal kepada keluarga yang fakir dan miskin daripada berzakat kepada orang lain. Limakanil qarabati, karena kedudukan keluarga itu pang. Jadi kalau kita memberi keluarga itu zakat, dapat pahala berzakat, dapat pahala silaturahim, menjaga hubungan keluarga. Wastisyrafi nufusihim ilaiha, dan inginnya jiwa mereka, ilaiha, kepada zakat, minhu, daripada dia. Kadang-kadang keluarga ini dasar handak zakat. Tahu kita ni bezakat saban tahun, bila bulan puasa bezakat. Jadi bila saban bulan puasa tu mahadang-hadang aja tu. Ai, pabila zakatnya nih aja. Sawat nang kaluarga tu betagih kepingin, baik diberi ha, pahalanya ganal banar. Pahalanya ganal banar. Kenapa pahalanya ganal? Pertama, pahala bezakat. Nang kedua, pahala menjaga hubungan kekeluargaan. Coba mun kita kada beri zakat, hati ini ubah lo hati keluarga nih. Si anu tu jua rancak bezakat bulan puasa. Tahun ini parai napa nih jar. Nah, tahun ini aku kada dapat zakat sama sekali jar. Kan kebanyakan nang kaitu buhan keluarga tu bepandiran ta. Jadi jangan kada diberi keluarga. Bila nang, apalagi keluarga tu memang fakir, memang miskin, memang berhak untuk menerima zakat. Wa amma zakatul fitri, adapun zakat fitrah, fatajibu fi kulli syahri Ramadan, wajib zakat fitrah pada setiap bulan Ramadan, ala kulli kabirin wa saghirin, atas tiap urang tuha, wa saghir, dan kakanakan, wa hurrin, urang merdeka, wa abdin, budak, minal muslimin, daripada kaum muslimin, al qadirin, yang mampu, alaiha, atas zakat fitrah. Jadi zakat fitrah itu wajib bagi setiap orang muslim dengan dua perkara. Yang pertama, manamui akhir Ramadan. Nang kedua, manamui awal bulan Syawal. Siapa haja tu urang Islam, bila manamui dua nitu, batamuan akhir Ramadan, batamuan awal bulan Syawal, maka wajib bezakat. Artinya napa? Bila urang ni maninggal suri akhir Ramadan, misalnya hari raya isuk, maninggal kamarian, jam 5.30 maninggal sidin. Walaupun dipatak hari raya, sidin nang maninggal suri akhir Ramadan nitu kada wajib dipitrahi. Kanapa? Karena sidin kada batamuan dengan awal bulan Syawal. Sidin cuma batamuan akhir Ramadan. Atau ada kakanakan lahir malam hari raya, imbah magribnya, ada urang beranak malam hari raya imbah magrib, itu kada wajib dipitrahi kakanakan tu. Kanapa? Karena inya hanya batamuan awal Syawal, kada batamuan dengan akhir Ramadan. Tapi sebaliknya, bila ada kakanakan lahir 5.30 sore, isuk hari raya nah, isuk hari raya, 5.30 tadi lahir kakanakan tu, maka si kakanakan itu wajib dipitrahi. Karena inya batamuan dengan akhir Ramadan dan batamuan dengan awal bulan Syawal. Jadi amun ada kakanakan lahir malam hari raya, itu kada dipitrahi. Karena inya kada batamuan dengan akhir Ramadan itu. Wa man wajabat alaihin nafaqatu, barang siapa wajib atas dia an-nafaqatu li ahadin, menafkahi bagi seseorang, wajabat alaihi fitratuhu, wajib atas dia fitratuhu, memfitrahinya. Kuitan tuh wajib. Kalau mengungkusi anak, maka si anak itu fitrahnya wajib atas kuitan. Bini kan diungkusi oleh laki, maka kewajiban memfitrahi bini itu ada pada si laki. Pokoknya siapa nang wajib maungkusi kita, sidinlah nang memfitrahi kita. Wal fitratu arba'atu amdadin, bermula fitrah itu 4 mud, bimuddihi alaihi salatu wassalam, dengan mudnya Nabi alaihi salatu wassalam. Jadi dengan memakai mud nabawi, dengan memakai mud Rasulullah. Jadi bukan muk susu. Ini befitrah muk susu, 4 muk ha pulang. Siapa nitu? Atau nang 3 liter samuk susu ja, jangan lagi makai nitu. Urang bahari 3 liter samuk susu, tahu masih di kampung-kampung. Ndak usah. Mud Nabawi itu ganal tu labih pada setengah liter, cuma kurang pada saliter. Mud Nabawi, mud Rasulullah tuh. Mud Rasulullah itu inya bejubung pang. Jadi itu labih setengah liter, tapi kurang pada saliter. Nah, jadi artinya itu 4 mud. Jadi bagusnya tu bila ikam mamakai litaran, bila ikam mamakai litaran itu 4 liter sama sakali bapitrah tuh, atau 3 liter setengah, kada papa. Tapi nang lebih apik itu nang kada betahaluput 4 liter. Jangan 3 liter muk susu. Di mana nitu? Tapi bila ikam memakai mudnya Rasulullah, nah itu baik lagi, baik lagi nitu. Dan itu ada ijazahnya, ada ijazahnya. Jadi artinya bagus pang baisi nitu tuh. Jadi siapa handak baisi kena bisa artinya dicatati siapa urangnya dahulu, kena baijazahan nitu. Kaya apa cara menakarnya, kaya apa cara membuati barasnya ka mud, nah nitu. Itu ada, itu baik baisi nitu tuh, baik baisi mud nitu, dan ada ijazah sanadnya nang sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena bila ada nang handak nitu, catati haja urangnya, karena nyaman berapa puluh, karena kita bepasan kena, bepasan, anu, minta tukarakan, nya ada urang baulah nitu di Martapura kah nitu tuh, nang ada baulah mud nitu tuh. Jadi mud itu tuh sesuai dengan mudnya Rasulullah, lalu ditiru oleh Zaid bin Thabit, ditiru oleh tabi'in, ditiru oleh para guru-guru sampai ke guru kita. Nah, jadi mud kita ini manuruti mud guru kita. Guru kita manuruti mud guru sidin, terus sampai kepada baginda Nabi. Jadi ada sanadnya tuh, nah, ada ngaran-ngarannya. Itu bila baisi nang itu nyaman, ikam bila bapitrah mamakai nitu haja lagi. Karena memang seperti itu Rasulullah bapitrah. Wal fitratu arba'atu amdadin, bapitrah itu 4 mud, bimuddihi, dengan mudnya Nabi alaihi salatu wassalam, minat tamri, daripada tamar, awil burri, atau gandum, awil dzarrati, atau jagung, awil sya'iri, atau syair. Syair nang ini nih gandum uyuh. Au min qutin, atau qut, au min ayyi qutin, atau dari apa jua makanan, yaqtatuhun nasu, yang memakan akan itu qut oleh manusia, bihalil ikhtiar, pada keadaan normal. Pada keadaan ikhtiar tu normal. Amun keadaan normal kaya kita di sini, keadaan normal, keadaan biasa, nang kita makan apa? Nang kita makan apa? Hah? Nasi, baras, maka baras tu nang dipitrahi. Tapi waktu keadaan kada normal, misalnya dengan terpaksa memakan apa? Batu misalnya. Kada alih ya kalau. Keadaan kada normal misalnya dan terpaksa kada ada lagi baras, kada ada, misalnya keadaan sulit nih. Lalu terpaksa makan daun. Terpaksa makan daun misalnya. Itu kada dipitrahi daun itu, makan daun itu kada dipitrah. Kaya jagung kan di daerah lain kan jadi makanan pokok kalo lah. Daerah mana tuh? Daerah mana nang daun itu makanan pokok? Makanya bapitrah dengan jagung, jagung. Maka pitrahnya jagung. Daerah mana itu? Daerah Ambon kah? Itu nang jagung itu makanan pokoknya. Kalau daerah Papua kah nang sagu leh. Sagu ada jua nah bapitrah dengan sagu. Ada di TV kah, di Facebook kah melihat daerah Papua situ. Sagu, sagu tu ya nah baras caka kita tu inya. Bacacapan sambal acan, Soalnya nang dicacapnya ada sebenarnya, apa dicacapnya nitu mudil lauk iwaknya. Soalnya hulat. Hulat nang di bungur sagu tu ada kalo, sagu nang rumbia tu kan. Jadi ada hulat-hulatnya tuh. Di rumbia nitu hulatnya masih bergerak-gerak. Nah, ambilnya, cacapnya kaya sambil acan. Nah, ya. Kenyamanannya memakan tuh. Wal ikhraju minan naw'i alladzi yaqtatuhul mukhrij. Wal ikhraju bermula yang dikeluarkan, dikeluarkan untuk dizakati itu. Minan nau' daripada bagai, bagai makanan. Alladzi yaqtatuhu yang memakan akan itu, akan itu bagai makanan tadi, al mukhriju ulih urang yang mengeluarkan zakat. Artinya napa nang dimakannya, itulah nang dizakat fitrahinya. Misalnya inya memakan sagu, sagu difitrahinya. Misalnya inya memakan jagung, jagung nang difitrahinya. Misalnya inya memakan baras, baras nang difitrahinya. Baras itu macam-macam pulang. Baras itu nang difitrahinya nang sesuai nang pamakannya sehari-hari. Au atau nang terbaik min ahsani minhu, min ahsani minhu, dari yang paling baik, min ahsani, dari yang paling baik, minhu, daripada nau', daripada bagai nang dimakannya. Inya misalnya makan baras itu nang harga 10.000, kaluarakannya nang 15.000. Nah, bila nang kaya itu pang, nah, bila nang kaya itu mangaluarakan zakat, pamakannya 10.000, kaluarakannya nang 15.000 salitar, itu ahsanu, lebih elok, wa afdalu, dan lebih afdal. Wa fi zakatil fitri, dan pada zakat fitrah, tadyiqun, tadyiqun, penyempitan. Jadi zakat fitrah ini ada hukum itu sempit, kada kawa diluluasakan. Ada penyempitan dari masalah zakat fitrah ini. Yaghfulu, yang lalai, anhu, daripada tadyiq, katsirun, ulih kebanyakan, min ammatil muslimin, daripada urang awam kaum muslimin. Fayuqassirun, maka mereka itu teledor, artinya kurang, kurang perhatian, anil ikhraj, daripada mengeluarkan zakat fitrah itu. Wa yarawna, dan mereka menganggap, annahum, bahwasanya mereka, ghairu qadirin alaih, kada mampu, alaihi, atas mengeluarkan zakat fitrah. Wa hum minal qadirin, padahal mereka termasuk orang yang mampu. Nah, itu handak diluasakan, oh, boleh aja kada bezakat fitrah, kita kada mampu jua, kita kada mampu. Merasa kada mampu, kada, merasa kada berduit, kalau sudah kada bezakat fitrah. Itu ngarannya perkara itu diluasakan. Nah, asal wajib timbul kada wajib, itu meluasakan perkara. Padahal kada semudah itu. Kada semudah itu melepaskan diri daripada zakat fitrah. Kada semudah itu melepaskan kewajiban zakat fitrah. Ada tadyiq di sini, ada penyempitan perkara. Kalau misalnya merasa kada berduit, lalu kada berzakat fitrah, kada kawa kaya itu langsung dipunis hukum. Ah, duit kadada hakun aja. Aku kada usah berzakat fitrah, kada wajib jua. Duit kadada aja. Lihati dahulu. Ini nah. Qalal ulama rahimahumullah, yuba'u minal mata, dijual daripada pakakas, fi zakatil fitri, pada zakat fitrah, ma zada, sesuatu yang lebih, ala quti lailatil id wa yaumiha, atas makanan malam hari raya, wa yaumiha, dan siang hari raya. Jual pakakas tu adakah di rumah tu nang kawa dijual? Barang berharga tu adakah? Nah, ini sempitnya perkara nih. Kalau misalnya bila kada baduit, kada bazakat fitrah, kada kawa dahulu. Nang di rumah tu adakah dijual? Seandainya dijual barang di rumah nitu nah, kawa dijual isuk, artinya kita nukar baras kawa, sagan makan hari raya, sagan malam ini kawa, sagan isuk kawa, kawa sagan nukar baras untuk bazakat fitrah, wajib. Man. Ini kada baduit misalnya nah, sagan bazakat fitrah. Di rumah ada lemari. Di rumah ada lemari. Mangalih ja maandak piring macam-macam. Kaluarakan. Ah, nang kaya apa ikam? Di rumah ada lemari, jual lemarinya. Nah, di sini penyempitan perkara tu kada semudah itu, kada mudah untuk melepaskan kewajiban zakat fitrah nih. Marasa kada baduit, kada bazakat, kada kawa. Ada lemari, jual lemari. Ada piring, jual piring. Ada ranjang, jual ranjang. Ada tahu ai. Ini hukum Allah Ta'ala. Wajah, artinya mun kada baranjang, kada batilam, kaya apa guring ku lawan istriku tercinta? Ada apa jua? Awal-awal pang kisah guring beralaskan koran. Ujar bibiniannya kalu ya, ku rela walaupun tidur, napa, batilam apa, bakuran, baalas kuran itu napa, walaupun makan sepiring bedua, ujar biniannya kan. Kisahnya nih, kahandakan balaki pesantren. Karena pesantren nih punya kelebihan banyak sekali. Napa kelebihannya, napa? Hah? Betapih kada beselawar. Itu kelebihan, itu kelebihan. Urang pesantren mahir sudah betapih kada beselawar tu. Jadi karena rancak masukan angin, lalu pina taganal pada diurang. Nah, jadi kalau artinya waktu malam hari raya tuh kada beduit untuk befitrah, ada lemari, jual lemari. Ada tilam, jual tilam. Ada napa nang payu dijual, jual. Nah. Asal jangan menjual kehormatan. Nah. Tapi amun ada huhutangan, bahutang aja. Moral percaya nih kan artinya bila ada barang kawa dijual, berarti wajib nih. Walaupun kada menjual barang nang itu, bahutang. Ini artinya kita nih kewajiban berfitrah ada karena barang di rumah itu nilainya kawa untuk kita malam hari raya makan, isuk siang hari raya makan, kawa lebihannya sagan nukar fitrahan, wajib berfitrah. Nah, karena barang itu nilainya ada memang seperti itu, bahutang ke kita. Jangan alasan karena kada berduit lalu kada berfitrah, kada kawan itu. Bahkan nah, wa ala ma la budda minhu minal kiswati wal maskani wa nahwihima, dan atas sesuatu yang tidak boleh tidak daripadanya, minal kiswah, daripada pakaian, wal maskan, tempat tinggal, wa nahwihima, dan seumpama keduanya. Kan? Artinya nangapa? Misalnya kita kada baduit malam hari raya handak bafitrah. Kada wajib zakat fitrah lih? Kada, tapi banyak ha. Tapi cukup aja kalau kita salambar dahulu. Tapih ni, tapih di rumah 10 lambar. Jual berapa lambar ke tapih? Sekira mayu sagan makan malam hari raya, isuk siang hari raya, lawan kawa nukar baras fitrahan. Nang panting ada tatinggal salambar untuk menutupi aurat. Amun cagaran batilanjang jangan jua. Wa fi dzalika nihayatu tadyiq, pada yang demikian itu kesudahan penyempitan perkara tadi. Liwar kalau wa bihi ja'ati syariatu, dan dengan itu tadyiq ja'ati syariatu, mendatang syariat, dan memang itu syariat. Falyahdzaril muslimu, hendaklah menghindari orang Islam, min tarkil ikhraj, dari meninggalkan, min tarkil ikhraj, daripada meninggalkan ikhraj. Ikhraj itu mengeluarkan zakat fitrah. Jangan sampai urang Islam tu kada bafitrah. Ma'al istita'ah, beserta sanggup untuk bafitrah. Padahal inya sanggup bafitrah, padahal inya mampu bafitrah. Tapi karena alasan tadi kada baduit lah, lalu inya kada bafitrah. Kada boleh nitu. Summa'lam, wallahu a'lam. Jadi sekali lagi, santri nang kada bakitab Nasaihuddin Diniyah ini nukar. Ini kitab penuh berkah nang dikarang ulih Wali Kutub Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Wali besar, 60 tahun jadi wali kutub. Berkah dan urang nang mempelajari kitab sidin, didoakan sidin dapat ilmu nang bermanfaat. Dianggap sidin sebagai dangsanak. Kalau sudah, nah, urang nang dianggap dangsanak tuh pasti kada mungkin kada memperhatiakan lawan dangsanak. Ada alang sidin. Alhamdulillah nih, saparapat sudah lebih lah, paraknya separuh lih. Harusnya tamat kita nih, beranu banar, berkah banar. Mun saparapat labih pang sudah nah. Paruh paraknya sudah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا العلوم اللدنية والفهوم الثاقبة والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.